Jangan kafir kepada Allah. Akui Islam agama kita. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu mati terkecuali tetap dalam agama Islam. Islam, tauhid, ingat Allah sampai kita bawa beserta napas kita yang terakhir. Allahu Akbar. Kita pergi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Unju talapeh kaji, Nabi lah manarimo wahyu partamo. Dengan turunnyo Jibril mambawo surek Al-Alaq limo ayat. Wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, limo ayat tu barbunyi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam." Sakaligus maangkek Nabi Muhammad manjadi rasul. Jibril nan manyampaikan baso jadi rasul, itu dengan izin dan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibaco dek Nabi nan limo ayat tadi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kian dibaco, kian enak. Batambah dibaco, batambah harum dalam jiwa. Sahinggo Nabi kacanduan mambaco ayat nan limo ayat itu. Sabab kato-katonyo lain pado kalimah Arab biaso. Lain pado susunan kalimah bahasa Arab yang biaso. Lain pado yang lain. Dibacokan wahyu itu kapado istrinyo nan partamo, yaitu Khadijah. Sudah tu, Jibril tidak datang ka Nabi lai salamo 15 hari. Mukasuiknyo supayo Nabi nak rindu kapado tambahan. Betul. Lah 15 hari Jibril indak datang. Nabi ingin agar nan limo ayat tu ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dituruik Gua Hira sari baliak. Sarasonyo Nabi amuah maambuih di puncak bukik tadi ka bawah. Kalau ndak ditambah, biar aku mati aja. Jadi Nabi an inyo nan mangusuah ilimu ko ndak batambah. Biarlah mati pado iduik. Nah, kalau do urang kini ganjil lah. Kalau ndak dapek, nah. Nah. Gabuk nempel. Ah, tu, Yin. Gabuk nempel. Hah? Gabuk nempel terus ya. Ya. Kalau ndak dapek jo nenek-nenek tu ndo. Ya, nenek lah. Kalau ndak dapek sarumah doh, manjadi suami isteri, biar mati aja dah. Ya. Dinyo amuah bunuah diri karano hawa napasu. Tu urang kini tu, kato si Amik tadi. Oh, Nabi ndak. Kalau ndak batambah ilmu, biar mati. Samiah Nabi malompek jurang 200 meter tinggi, jurang batu karang. Ah, lah. Ka malompek tu, tindakan mandanguang co labah. Caliak Nabi ka ateh, kainyo tatutuik di ateh koko. Oleh urang nan sangaik gadang. Panuah awang-awang. Walaqad ra'ahu bil ufuqil a'la. Itu tu. Nampak dari Nabi, ufuk tarapi langik, tampek fajar tu, panuah dek urang. Baselo di awang-awang. Lutuik nan sabalah suok, tibo di salatan. Lutuik sabalah kida, taantak di tapi langik sabalah mudiak. Gumilau tu, saparati barlian. ko, kato Nabi. Dibahia dek Nabi pulang lagi baliak. Gamilau saparti barlian tu nah. Panuah dari ufuk timur tu, dari masyrik ka, dari ilia, dari selatan ka utara. Nah, tu nan disabuikkan, "Wa huwa laqad ra'ahu bil ufuqil a'la," dalam surat Takwir. Nabi tibo rumah, "Dassiruni Khadijah, salimuik den, salimuik aku," kato Rasulullah. Nabi tibo tampek tidua. Diambiak salimuik, salimuik yaitu daripado kain bulu domba, salimuik ka Nabi. Ciek Nabi manggigia pucek. Kenapo junjuangan? Gadang ni kau gadang. Ah, nan gadang panuah tapi langik, eh. Ah, nan panuah ka tapi langik, ah, tu gamilau jadi kau, la ilaha illallah. Ah, kolah tu. Tantu di den. Tabang auah den, kato Nabi. Nabi manggigia. Itu awal pekerjaan. Tantu kito tu. Nan nampak dek Nabi tu, nan gamilau tadi, itu rupo Jibril yang asli. Punyo 600 sayok. Sayok ijau bertatah gamilau dengan intan berlian kuniang putiah limbayung. Tu rupo Jibril yang asli. Kalau kali yang pertamo Jibril bantuak urang mudo ndak? Ya. Ah, tu manyeru namo itu, manyerupai. Rupo nan asli seperti itu nan diliek dek Nabi itu. Duo kali Nabi Muhammad maliek rupo malaikat Jibril yang asli. Sakali di Gua Hira, sakali lai di Sidratil Muntaha, di wakatu Isra dan Mi'raj. Itu diterangkan dalam surat Wan Najmi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa dana fatadalla. Fakana qaba qausaini aw adna. Laqad ra'ahu wa qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basaru wa ma tagha. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Dan sesungguhnyo maliek Nabi akan Jibril itu untuk kali yang kedua di Sidratil Muntaha. Dalam heran tadi, Nabi duduak. Ha, tibo ka maiya. Kato Nabi, ngecek sorang tu, tibo ya. Khadijah heran, a nan tibo. Di Khadijah ndak nampak doh Nabi mangato nyo tibo. Nyo mandakek ka maiya. Summa dana fatadalla. Ah, nyo mampia ka maiya. Mandakek ka maiya. Summa dana fatadalla tu Quran tu dalam surah Wan Najmi. Summa dana fatadalla. Kemudian ampia Jibril, dan batambah ampia Jibril kepada Nabi di rumah Khadijah. Jo nyolong tadi, wa huwa bil ufuqil a'la. Dengan tarpi langik sabalah timur yang tinggi. Kemudian sudah tu marupo manjadi manusia baliak. Ah, tambah ampia, tambah ampia. Tapi di Nabi nampaknyo, di Khadijah ndak. Ah, baampia. Ah, dek Khadijah nyo tahu. Tahu saketek daripado pamannyo Warkah. Kan lah bacurito Warkah tu tadi. Baso kalau awak di tangah rumah tarbukak aurat, setan nan mandakek. Kalau awak tangah rumah tartutuik aurat, malaikat nan maampia. Apolagi di lua rumah. Kalau orek tabukak, setan nan mandakek. Kalau parampuan bajalan tatutuik orek, malaikat mangiriang. Tatutuik orek, malaikat mangiriang. Tabukak orek, setan nan mangawani. Bakawan jo malaikat. Eh, bakawan jo setan. Kalau kato urang di Ilia, kawen jo setan. Tibo di tapi lauik, kawin jo setan. Setan ko duo pakaro ado. Tubuah kasa, tubuah aluih. Betul? Kalau ado nampak urang di ateh pentas, tabukak orek e balagu, setan tu. Nan mancaliak setan lo tu. Eh, baa tu. Nan mandakek setan. Katuju bana dek setan. Eh, aia mancaliak, aia jadi setan. Tapi indak dicaliak baa lo lah, ya. Ah, caliak tu mukasuik caliak candu. Oh, ndak, ndak candu doh. Ah, ndak candu doh. Ado. Ah, ndak ado doh. Oh, ado ndak doh mancaliak mah. Tapi caliak ndak candu doh, sakadar maharagoi urang, urang baralek, urang pantai punyo. Ka mambalakang jo awak tantu lah mungkin. Ado caliak je lah, tapi manangkuik ni. Tangah kan indak jo bana. Baa honjak e urang di sinan, congkolo honjak muncuang tu. Nan mahonjak tu setan, nan congkok ko? Setan lo tu. Berarti mahadang ko bajadi. Kato, dah hebat carito sajarah Nabi. Panjang jangkauannyo. Jadi, parampuan di lua rumah. Tabukak aurat, setan mandakek. Yo bana, co, tali kambuik bana aja nyo. Ndak tantu dia mode kini ko doh. Kalau mode kini untuak urang laki-laki, batambah rapek, batambah tebal, batambah maha harago. Kalau di parampuan indak, batambah jarang, batambah sentiang, batambah tinggi harago. Kini ko. Caro, ayo. Kalau dapek siko. Nan di ateh, ko kambuik. Ha, siko. Tali kambuik siko. Tali kambuik saja. Ha, kalau di siko, siko, ingat ko. Jadi, nan di bawah, dirimbiang ka ateh. Nan di ateh, dirimbiang ka bawah. Ha, nan ma tingga artinyo lah. Ha, duo jangka. Eh, duo jangka, iyo, iyo. Nan sajangka, nan duo jangka tadi, cabiak lo sajangka. Babalah lo balakang. Nan parabo malah pusek bacogokan ka urang banyak. Pusek tu kok di kuniang, kok indak itam dek kuok lo tu. Kalau indak laki, ya, siapa? Indak laki, dia kuok lo. Karajo setan ko lah. Ah, dia anak mudo-mudo, ah, itu nan katuju deh. Oh, ado urang lain rumah anggai. Ado Utiana namo e, nyo mangawin anak-anak. Ni sapakaik awak, awak nan jadi ketua ko. Ba manuruik ajo. Nak kito anu sakali ko nan gambus lah. Sakali ko gambus tu lah. Palagunyo terhormat, terbuka aurat, lagunyo punyo hikmah, mainsafkan diri. Ha, deh lah. Tibo gambus tu. Palagunyo pakai jilbab, tukang nyanyi. Nan untuk anu tu pakai kupiah, pakai peci. Alah main gambus takah. Bunyi lembut, ndak rangak pangak takah orgen tu. Ya, mulai lagu pertama. Datang masanya, insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, deng, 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 deng. Kalau di awak sawana sanang tadi. Datang masanya, insaflah diri, selimut putih pembalut badan, terereng. No urang tu nyo nyolong lai mancongong tu. Sudah tu manangkuik. Ba. Ndai iyo, ndai jo, ba. Sabanta ka je lah bauban je awak. Rupo tabik uban e. Itu lagu Kalasun tu jo. Adiak-adiak waktu nyo malantiang ngan kawan. Nyo bajo saranyo. Lagu Kalasun, lagu CPUB tu. Hanyo nan pareman tu jauah dari balakang dapua aja. Nan asik mandanga, ayolah, tamu nyo. Tamu yo, mamuji. Yo, rancak kampuang siko. Tapi itu nan mudo, nan tuo-tuo tangguang lah tanyo. Nan bujang-bujang lah tanyo, nah, indak lah. Indak saudara. Indak. Rupo dinyo nan gati tonjong tu nah. Nan urang e ampia-ampia nampak, nan sareto duo reto, duo jangka tu, cabiak lo sajangka tu, lah lasau. Ah, ini bakato Sami tu lah panuah setan jago. Kami tidak akan baranti badakwah. Mambawa manusia ini kapado jalan Allah. Kok alun namuah kini, bisuak lai kuliah muah. Nan doa dilapeh jo, "Allahumma hdi qaumi fa innahum qaumun la ya'lamun." Ya Allah, ya Tuhan, jatuahlah pitunjuak ba kaponakan-kaponakan nan mudo-mudo jo dalam mata ko, Tuhan. Malam ko di musajik Pecuan Tujuah, minggu malam, minggu laki samo Isa nyo. Alah, ampia kalua aia mato. Mandoa, "Allahumma hdina ila siratil mustaqim." Tunjuki kami, agiahlah hidayah kami dan anak cucu kami, pemuda-pemuda kami kepada jalan yang betul. Dan hidayah ko, makna hidayah ko, yaitu timbul kesadaran yang hakiki, itu hidayah. Nabi jo khalifah Nabi, yaitu ulama, hanyo berdakwah, mahimbau manusia ka jalan Allah dengan berdasarkan Kitabullah, Sunnah Rasul, ijma, kias, dan fatwa ulama nan dahulu. Nan malatakan pitunjuak Allah Ta'ala. Terkadang acok mandanga minggu, acok mandanga tabligh, tapi jiwanyo tidak berubah. Tabligh didanga, kaji didanga, jiwa tidak berubah. Ah, tu hidayah nan tidak dapek. Wa na'u. Kalau nak dapek hidayah satu kali, duo kali, tigo kali, timbul kesadaran yang hakiki. Baampia diri ka Allah Ta'ala. Banyak zikir dan ibadah. Dalam zikir hidup nur musyahadah mamandang zat Tuhan yang bernamo. Dengan yakin dan hakul yakin bahwa ini yang ka kito tompang pulang ka akhirat. Yakin? Ah, tu hidayah Tuhan. Paedah e, tando e, kaji lahia diamalkan. Ikuik suruah antian, kaji batin dipacik adat tu. Aso ka guyah diulang taruih satiok minggu. Tu tando kito telah mandapek hidayah. Tadi ado lo nan tabaliak. Siko di Solobuak ko, di soreknyo lah, ya. Ke soreknyo lah ndak? Ha, sakali sabulan, patang satu tibo, eh. Nah, di siko urang bakumpua, terutamo nan di bawah Tuanku Hamzah namo, eh. Nah, bakumpua siko tiok patang satu sakali sabulan. Maangkuik Quran. Nan dikaji siko surek-surek pendek. Tafsirnyo, terjemahnyo dan tafsirnyo. Nah, patang ko lah tibo di surek Wal Asri. Mulai daripado surek Alhakumut Takasur. Patang ko lah tibo di surek Wal Asri. Jadi, kok kalau ado kesempatan, datanglah, bawa Quran ciek, Quran ketek. Buliah dapek di kito arati, Alhakumut Takasur, alha apo arati? Takasur tu apo arati? Jadi, awak mangarti Quran nan dibaco tu, awak mangarti. Ndak na ka makna nan ka dikana dalam sumbayang, tapi wakatu kito manyabuik Alhakumut Takasur tu, tantu di awak tujuan ayat tu. Jadi, tu lo dikana Alhakumut Takasur, kato, mamimbangkan akan kamu banyak-banyak. Ndak contoh na ado. Pangana ka Tuhan, tapi pangana kapado zat Tuhan nan bernamo Allah. Tapi Al-Quran nan dibaco tu tantu di awak mukasuik. Tu satu ilmu nan tidak tangguang-tangguang hargonyo. Beko tibo rumah, Quran tu dibaco, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Ah, kecek Allah Taala tu, tahu tu dek awak arti. Tu faedah. Nanti ni suaraan bilo patang satu, patang satu bisuak atau patang satu katibo. Ah, kini lah baganggang sakali patang satu nah. 15 hari lai katibo, tibo tu. Yo nama nan indak dalam sasak, anu contoh nanti. Tu wajib jo buat suara. Malam. Cuma magarik siko. Eh, ko ndak lo tamu urang ka ni suara. Ah, sudah. Sudah bawa. Talonsong bang kan. Itu lah sampik. Sampik, sampik nah. Kalau paralu ado ni sinan ni duduak. Di lua tangah dia. Ah, patang ko, wal asri, nan katibo ko, wailul likulli lah. Nan bakabawah. Tibo sudah beko di qul a'udzu birabbin nasi. Tamaik tu, di lompeang kateh di wadduha, di kabawah lo, tibo di alhakumut takasur. Insya Allah. Ko lai panjang umua diagiah dek Allah Taala. Alah, kali nan kaduo, ado surang dari ilia. Sutan, ma nyo kawan Sutan nan talapeh? Sutan surang aja lai, ma tu. Wah, nyo takuik, Buya. Mandanga alhakumut takasur, ciuik takuik. Takuik mandanga alam akhirat tu. A nan dapek dia tu. Padohal kalau lah takuik mandanga alam akhirat tu pangka kaji tu. Pangka awak ka ditunjuak Tuhan tu. Supayo kito bersedio kini sesiap-siapnya. Itu tando awal hidayah. Ah, tapi nyo dek takuik ndak mau ka surau. Padahal itulah nan awal hidayah. Takuik disabuik akhirat, disabuik azab akhirat, disabuik kasusahan di hari kiamat, hero-hero hari kiamat, kapahitan di hari kiamat. Tumbuah takuik. Ah, itu. Tumbuah takuik, disiapkan. Ah, batuka takuik dengan gembira. Batuka takuik dengan lapang. Karano sudah siap. Bilo dipanggil, aku bersedia. Wah, mati. Jadi. Ah, tu sampurno kaji tu. Kalau itu tu, kalau dipadia, tambah tuo, tambah takuik tu. Tambah tuo, tambah takuik, akhirnyo sakik, apo nganai ka mati dia. Tu panyakik umaik kini, takuik mati. Padahal mati tu paralu. Paralu. Kalau takuik mati, jan iduik. Lagi iduik mati, ndak bisa. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katokan yo Muhammad ka urang banyak ko. Jikok kamu takuik mati, kamudian kamu lari daripado mati, kama jo lari dikaja dek mati tu, ndak dapek dek. Lari ka dalam peti basi itu nan capek nah. Masuak-masuak peti basi, kuncian dari lua, capek nah badapek dek malaikat maut tu. Lari jo pesawat paling kancang. Benua Antartika, ndak ado urang sinan, ado es je ado nyo. Wadah nan lu ado kengking kecek urang nyo. Turun awak di ateh es benua Antartika. Awak lari daripado kamatian. Baru awak turun dari pesawat cako, pesawat babaliak, awak lah turun. Lah lapeh awak di malaikat mauik. Baru angok diangok. Ah, kato malaikat, "Kamari awak lagi." Kamari awak dia lagi. Malapeh angok ni, malapeh dia mah. Kalau lah ado takuik ka alam akhirat, takuik yang berbuah mempersiapkan diri sebelum berangkat, itu awal hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Preman yang durjana itu, yang tidak takuik berbuat dosa, adalah orang-orang yang tidak yakin dengan hari akhirat. Kalau hari akhirat, taqsya'irru min zikriha juludul ladzina amanu. Gementar karano maingek hari akhirat itu, yaitu bulu kuduak ko maremang orang yang beriman dengan Allah dan hari yang akhir. Disabuik dalam Quran ayat-ayat yang manyatokan hari akhirat itu, dahsyat hari kiamat itu, manyangkak bulu kuduak deh. Ah, tu tando urang bariman. Tapi disabuik hari akhirat, mejeh. Sabuik narako jo sarugo, antah iyo, antah indak. Orang ini dikhawatirkan imannyo tidak diterima. Imannyo tidak dapek dibawa pulang ka akhirat. Islamnyo di ateh KTP jo tu nyo, wae mati, Islam tingga, mati dalam keadaan kafir, wa na'udzubillah. Jadi, jan malecehkan hari akhirat itu. Jan dicemoohan masalah narako, dan dicemooh-cemoohan masalah sarugo. Narako mazhar marah Allah, tampek lahia marah Allah, sarugo tampek mazhar rahmat Allah, sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaduo-duonyo disebutkan dalam Quran, kito wajib beriman dengannya. Nah, tapi sumbayang karano nak lari dari narako, sumbayang karano nak masuak sarugo, ayo ndak sah doh. Tapi dengan sarugo narako kito iman. Tapi sumbayang kito karano Allah, bukan karano sarugo. Sabab kito urang lah baiat. Kito salik namonyo ko. Kalau urang sumbayang nak masuak sarugo, si umbat namonyo ko. Awak si umbat awak? Ndak. Soal sarugo, kalau awak lah badakek diri ka Tuhan, Tuhan lah sayang, sarugo tu manunggu itu ya. Awak lah maliek. Nyo Khadijah mancibo mambukak aurat tu di langkan ka alaman. Nyo turun ka alaman dibukak aurat. Bukak aurat tu sabalah, tasingkok aurat sabalah ka ateh. Kato Nabi dalam tidua, "Ah, lari eh. Lari eh." Tutuik aurat baliak. Bosku, baju ka tema tutuik aurat. Ha, mandakek baliak. Kato Nabi. Tahu Khadijah, menurut petunjuk kitab Injil yang asli, yang ado di ayahnyo, yaitu di pamannyo Warkah, baso itu namus. Arti namus tu orang halus atau malaikat Jibril. Kalau dalam Quran, malaikat Jibril. Kalau dalam bahaso Ibrani, Jibril itu bernamo Namus. Sia namo, eh? Namus. Dalam bahaso Ibrani, yaitu bahaso Palestina. Dalam bahaso Arab, Jibril atau Jibrail. Kalau dalam bahaso Palestina, Namus. Jadi, namo Jibril itu dalam kitab Injil, Namus. Ini Namus. Naiak Khadijah. Ah, nyo di balakang kau, Khadijah. Nyo namo Khadijah, ndak lo nampak lah. Khadijah masuak, marupo Jibril bantuak-bantuak urang mudo. Ah, nampak dek Khadijah tu. Nampak dek Nabi. Nabi sadang basalimuik. Ah, kato Jibril. Jibril sadang tagak. Nabi sadang duduak. "Ya ayyuhal muddassir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa siyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastaksir, wa li rabbika fasbir." Turun wahyu nan kaduo, yaitu surah Al-Mudassir anam ayat. Tu wahyu nan kaduo. Aduh, aku kue lah. Ambiaklah kue wak ka tangah banyak. Tolonglah, dek ko dapek dibagi ya. Amanah tu, hai urang bakalumun. Sia nan bakalumun? Hai urang basalimuik. Mudassir tu mano urang basalimuik? Sia nan basalimuik? Nabi. Nan dimukasuik Mudassir tu Nabi. Tuntutan ayat itu, "Qum fa anzir." Tagaklah, ya Muhammad. Campakan salimuik ang tu. Fa anzir, beri peringatan kapado kaum engkau, yaitu masyarakat Quraisy. Peringatan apo? Kalau tatap di manyambah barhalo, siriak dan kafir, kaka dalam narako jahanam. Tinggakan manyambah barhalo, baolah umat kapado manyambah Allah Subhanahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiado Tuhan selain Allah. Barhalo itu batal. Barhalo itu Tuhan yang batal. Salain Allah dipartuhan adalah Tuhan yang batal. Tuhan yang hak hanyo la ilaha. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wastaghfir li dzambika walil muslimina wal muslimat. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Ketahui ya Muhammad. Kemudian ajarkan kepada umat engkau, tiada Tuhan selain, annahu la ilaha illallah. Dan minta ampunlah engkau bagi doso engkau. Dan minta ampunkan engkau ya Muhammad bagi orang mukmin dan orang mukminat. Kito disuruah, Nabi disuruah dek Allah Taala maminta ampunkan kito ka Tuhan. Lah maliek. Sia nan disuruah? Nabi. Wastaghfir li zambika. Dan minta ampunkanlah engkau ya Muhammad akan doso engkau. Walil mu'minina wal mu'minat. Dan minta ampunkanlah ka Tuhan ya Muhammad doso mukminin, mukminat, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, kok badoso, ampuni ya Tuhan. Nabi sendiri disuruah dek Tuhan minta ampun ka kito salaku umatnyo kapado Allah. Ini Nabi Muhammad itu diutus rahmatan lil alamin. Sayang bagi seluruh alam, terutama kepada umatnya muslimin dan muslimat. Nabi sangat sayang. 70 kali sahari samalam tidak kurang. Nabi mambaco, "Ampuni dosoku, ya Allah, dan doso umaik aku daripado muslimin dan," 70 kali. Ndak ada nabi yang manyamo Nabi Muhammad, ndak ado. Sangang mati samo je, ndak ado. Karano itu, mairiang itu, kami disuruah dek Buya Matuaie mandoa nama, tarutamo nama nan lah mambiaik urang. Sakali saminggu paliang kurang mintakkanlah doa urang nan bataleh tu ampun kapado Allah. Bunyi doa, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira, yansuruni wa yansuruni birahmatika ya arhamar rahimin." Amin lah. Arati, ya Allah, masuakkan aku kapado tauhid, masuak bana, dan kaluarkan aku daripado syirik, akan sapanuah kaluar bana. Dan jadikan di Angkau bagi aku, ya Allah, akan sultanan nasira, sultan yang manolongi. Nan dikatokan sultan yang manolongi, yaitu seorang tuanku. Seorang tuanku nan lah mambiaik urang, atau nan sasudah biat lah mintak kaji ka guru. Dengan kaji nan dimintaknyo, nyo mamandang nan sabana ado hanyo zat Tuhan nan barnamo, salain Allah ndak ado. Pado rupo ado nan sabana indak ado, nan sabana ado sianyo? Allah. Salain Allah ndak ado. Allah. Itu Sultanun Nasira. Seorang guru bilonyo mamandang zat samato-mato, itu Sultanan Nasira. Sangaik biso tu, ibu-ibu. Dengan Sultanun Nasira tu, ya Allah, Engkau manolongi aku dan orang yang batali bapacik dengan tarapi kain aku. Sakali saminggu den talukisikan yang gaib. Pamuai jo ambo, sia nan lah biaik jo ambo. Nah, sakali saminggu, tolongi aku dan sagalo urang nan bapacik dengan tarapi kain ambo. Tolongi, ya Allah. Sabondong kami pulang ka akhirat. Mancuntun. Kalau ustaz singgah-singgah, di ma takana dinyo awak? Sudah bacarito, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," diam tarimo, poloknyo jalan lah. Kalau nan bati limo matoari ka kambang Koto Tuo ko tidak, nan batali kapalo sahunding ko tidak. Kito diwajibkan, anggaik mawajibkan ambo, kami manarimo. Yansuruni wa yansuru bi. Tolongi aku, ya Allah, dengan sultan dan nasira. Makrifat yang khas mamandang zat samato-mato. Dan sagalo urang bapacik dengan tarapi kain aku. Contohlah kito nak, iyo, contoh nah. Ambil dari kito nak. Tapi yang yakin dan tidak sah, jangan ragu-ragu. Nabi sendiri disuruh, "Wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat." Surek Qital atau Surek Muhammad. Dan minta ampunlah engkau, ya Muhammad, bagi doso engkau. Dan minta ampunkan pulolah kapado aku, kato Tuhan, sagalo doso umaik angkau muslimin dan muslimat. Alah, itu je dapek di kito. Lah mipih tinyo. Narako tu lah taba harapan masuak sarugo mah. Masuak sarugo rahmat Allah. Liek dok? Yo salamaik kito nah. Ha, tagok. Nabi Muhammad mandoa, guru-guru kito mandoa, sabondong wan. Jan takuik mati. Kalau di sinan kaji ndak takuik mati tu, capek mati lebih baik. Baa deh. Tu pucek tangah. Tarutamo nan bujang-bujang lah pucek ko, caliak Fajri ko. Yo anu lah dio lah. Awak-awak nan lah manginyam duia ko lah, namo urang-urang ko diagiah dek Tuhan panjang juo lah umua lah. Untuang babini agak barampek surang. Amik ko kan mati isuak, rugi nah weh. Nah, jan, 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 jan. Kan kito di balakang, awak iyo bana ilmu kami nantu. Talambek biaso asa limanang kamudian. Jaleh lah lo. Capek tu alun tantu ka samparono tu lah. Lambek nan iyo, nan batantanang tu nan iyo. Kalau paralu, umua 60 ajo urang. Ah, kama lo kaji tu. Itu panyegaran namonyo tu. Ndak ado nan saketek tu, awak makuak je. Pai ka kaji baliak. Qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Tuhan engkau, ya Muhammad, Maha Besar. Kagum engkau hanya kepada Allah. Kagum engkau, takuik engkau hanya kepada selain Allah, ndak ada apa-apanya. Tu mangko Nabi barani. Nyo Nabi hanyo kagum. Nabi hanyo takut kapado Allah dan takuik kapado marah Allah. Salain Allah, baliau tidak takuik pada siapa pun. Ko pangka wahyu nan kaduo, "Wali rabbika, wa rabbaka fakabbir." Dan akan Tuhan engkau. Ah, bahkan itu, besarkan dia engkau. Tardahulu maf'ul pado fi'il mampaedahkan esa. Yang engkau besarkan, ya Muhammad, hanya Allah saja. Salain Allah kecil. Besar ko ba, nan disagani, nan dihormati, yang dibesarkan hanya Allah. Yang diharapkan rahmatnya, yang ditakuti marahnya hanya Allah. Salain Allah, no way. Nah, tangah awak dikicuah aja. Awak dikicuah santiang tu. No way ko, ndak ada masalah. Tapi kok Tuhan ndak mangiah, tu masalah besar. Tapi kalau kalai di awak, tantu ayah anak awak sayang lo ka awak ni. Iyo tu, di dena contoh lo, induak bareh awak sayang lo ka awak. Tapi nomor satu ka Tuhan nyo. Induak bareh nomor ampek tu. Sudah Tuhan, Nabi, sudah Nabi, guru den. Ko tantarangnyo kayaknyo. Induak bareh nomor ampek. Ayah den jo induak den nomor tigo. Ah, semua ko. Ah, semua. Contoh taratik, itu bataratik. Awak tu biar tu lah, kam. Awak mangko takuik manyampaikan dakwah, kan? Ndak mambesarkan Allah. Orang yang didakwah itu nan taraso besar. Sagan awak dek, takuik awak kek, kaji ndak kalua tu. Iya, iya. Betul? Betul. Nabi den tu mangko barani. Tabujui lalu tabalintang patah. Iya. Karena yang besar dalam jiwa Nabi hanya Allah. Selain Allah kecil. Ah, kito jantung pulo. Kalau dibesarkan Allah dalam jiwa, nan paliang dimarahi hanyo marah Allah. Nan paliang ditakuti hanyo marah Allah. Nan paliang diharapkan hanyo rahmat Allah. Lah maliek. A nan kito takuik, Allah Taala kok berang. Sansaro lah badan. Karano itu, "Wala yakhsya ahadan illa 'alallah." Umaik Nabi, Nabi dan sahabatnyo tidak takuik akan seorang juo, tidak takuik kepada siapa juga, kecuali hanya kepada Allah yang satu. Dengan demikian, mangko kito bergantuang total kepada Allah. Ndak ado tampek bergantuang selain Allah. Selain Allah kecil, ndak ado ciek jo tampek bergantuang lah. Kalau Allah memanggil, kito pergi menghadap Allah. Indak takuik mati dah. Ini nampak, eh? Jadi, kalau ado di antaro kito nan tuo-tuo ko batambah lanjuik umua, batambah satahun lai lah 70, tambah satahun lai 72, tambah satahun lai lah 80, 80 ko. Iko lah 2 tahun ko paling lamonyo, lah lapeh satahun, tingga satahun ko, di amuah ko. Tambah tuo, tambah samak panganai. Tando urang tu nilang kaji e. Kaji e ilang. Lai mangaji, tapi ndak bapacikan. Ba mangko ndak bapacikan, karano dek malai, dingin je dalam panganai. Kaji tu seperti sebuah kajang je harago dalam panganai. Nan baharago arato bando dunia, nan baharago pitih, pangkek, dan kedudukan. Kok sumbayang nanyo maambiak gah ka urang banyak, sumbayangnyo tidak ikhlas, tidak karena Allah. Orang ini kok merasa di akhirat tidak seorang pun yang memberi tanggung jawab kepada dia. Anyuik-anyuik je lah. Adi kito baa nyo ko? Iyo basarato Nabi. Sarato guru. Iyo. Ha, yansuruni wa yansuru bi, birahmatika ya arhamar rahimin. Dengan Sultan nan Nasir, Tuhanku, tolongi aku, tolongilah kaluargaku, dan tolongilah sagalo urang bapacik dengan tarpi kain aku, Tuhan. Banyak tu mah, urang nan baguru, urang nan mintak taleh, taleh gadang, taleh ketek, tolong itu sadonyo. Namo urang mintak taleh tu takumpua dalam buku dan ndak tacampak itu dah. Basalin tu. Nyata tu babuka asado ko, Tuhan tolongilah. Sudah ditalian, batak banu lo tu. Tolongilah ko. Ampunilah doso ko. Masuk sarugo ko. Jadikanlah aku buah seperti apo namo ko? Kabun sarugo. Kabun daripado kabun surga. Engkau tahu, di ambo ndak tahu, tapi Tuhan lai tahu. Sagalo urang nan mintak taleh tu, Tuhan lah kan tahu. Ha, kayak kio pokoknyo tu. Allah Taala tahu, ndak paralu awak nak tahu tu lah, Tuhan lah tahu. Ndak satu pun yang tersembunyi oleh Allah. Macam tu lah awak nanti, kalau ado urang mintak taleh, sudah dikarajoan. Nah, sudah tu, tiok-tiok sakali saminggu, sapu jo baliak jo doa urang mintak taleh tu. Sapu baliak jo doa. Kameh tu. Ha, ndak balain tu. Balain jo ustaz-ustaz nan dipanggia tu ndak. Sudah assalamualaikum. Ha, tarimo amplop, ha, nyo pai lah. Nyo jo nyo, awak jo awak. Kalau guru nan batali dengan kaji tarikat ini, kaji batin ini, bukan demikian. Itu perintah dari guru kami. Cuntuh pulo Nabi. Tagak ya Muhammad. Beri pelajaran. Beri kabar pertakuik. Arti beri peringatan bahaya di hadapan mereka. Bawa mereka kepada Allah. Wa tsiyabaka fatahhir. Dan pakai, ya Muhammad, pakaian yang suci, bersih, sarato manutupi aurat. Engkau dan umat engkau. Pakaian yang bersih. Ndak baru doh, usang ai jadinyo, antah paralu barasiah daripado najis. Di ayat nan kaduo ko sudah dijalehkan oleh Allah, bahwaso umat Nabi itu, umat Islam, harus bersih, terutamo pakaiannyo, badannyo, dan tampeknyo. Kemudian, hatinyo bercis daripado najis. Usang ai jadinyo, nan pokok barasiah. Bialah urang tuo, tangah dolo urang tuo ko ndak amuah makai pakaian barasiah tu ndak. Itu jadinyo neh. Ha, agiahlah saranan. Untuak tuo ko pakaian kumuah ko jadinyo, ndak buliah doh. Ha, cucung ko mintuo mangko, ko barasiah ko, umua lah ampia lah 90 lah. Ko barasiah. Tangah ka indak, la ilaha illallah, kapalo e kusuik, rambuik e bantuak apo lo? Bantuak kurma masiak, tali orok e, la ilaha illallah, orok e tu lah simpong pulo. Jalan e lah baubah lah contohnyo lai. Iko antu apo? Mulai biek nah tu mah. Kaji lapeh, ndak sangkuik. Kalau paciang kaji kau makin tuo, barasiah. Picayolah. Kalau ndak barasiah dah, talua tagarajai dah. Nah, doa tidak artinyo nan ka manolong. Tahlil nan ka manolong tidak. War rujza fahjur. Rijis, arti setan. Kok tibo setan mandakek, usir. Nah, tu pokoknyo bagi kito mubalih tu. Kok setan mandakek, usir. Lah tausir setan, badakwah lah. Kalau ndak diusir setan, awak dituruiknyo dek setan tadi dalam badakwah. Engko dakwah awak serong. Mambaco hadis, mambaco Quran, mambaco sunnah Rasul, mambaco kato ulama, tapi dalam hati, "Lai bara amplop e ko baisi." Mubalih diiriangi setan. Elok baranti jadi ungku. Masuak tu, masuak tu, masuak tu. Kito batabligh bukan karano amplop. Ud'u ila sabili rabbi, manyeru manusia kapado jalan, soal amplop balakangan. Bara diagiah urang iyo tu, tantu iyo ditarimo, balum anu lah. 50 jadi juo. Tapi kalau ndak patuik, 50 nyo sako si junjuang, 50 nyo iyo ndak. Iyo, iyo, iyo pandang mamandangnyo. Itu biasa. Kami alah bapatah baliak jauah. Aja ka anu, bali minyak ndak pulang lai. Iyo bana diparang, diusia setan ko, tapi nyo mambayang jo. Ha, mu sakian nak makan timbangan urang. Di kami anggap jo ujian tu nyo. Ujian. Malampaui bateh Sumatera Barat ka. Ndak pulang bali minyak. Untuang lai ado sirap siko. Dah sakali basuo tu. Ya, kalian basuo sakali nanti tu, dah sakali. Ujian tu. Karano setan tu tepiskan dulu. War rujza fahjur. Rijis arti setan. Usir. Dalam manyampaikan agama Allah. Sehingga kamu berdakwah lillah. Suci karena Allah. Bak kato urang, manugaskan, malakukan tugas suci karena Allah. Gitu. Kami indak mancari pitih doh. Tabaliak nan pokok, pahamkanlah kaji ko. Yo, cinta? Sajo ya sampai ka akhirat. War rujza fahjur. Wa li rabbika fasbir. Dan karena Tuhan engkau sabarlah. Sabar karena Allah. Kalau ndak karena Allah, ndak jadi sabar. Sabar itu mangko sanggup karena Allah. Datang ujian, datang musibah, ah, kato awak, Allah yang mauji. Nah, sabar. Tibo sakik, Allah manyakikkan. Sabar. Jadi, kalau lai karano Allah, mandatang musibah dinanti jo Allah. Ya. Ah, sabar awak deh. Tapi kalau datang musibah ndak dinanti jo Allah, ah, kucar-kacir, lenong kapiri. Wah, hebat ayat nan kaduo ka. Paik ka? Kalau jo Allah, engkau sabar. Tapi kalau ndak Allah, ndak bisa sabar. Baa manyabarnyo. Tapi karano Allah, Allah yang mandatangkan, Allah yang manjadikan, dari Allah dengan Allah pulang kapado, bak jenyo Allah, sabar. Sabar. Ah, kato, ini ujian. Ini ujian. Tidak putus asa kepada Allah. "Walanabluwannakum," den uji kalian, kato Tuhan. Tuhan bersumpah dalam surat Baqarah, "Den uji kalian dengan lima perkara." Pertamo, takuik. Takuik ari ka kiamaik. Takuik urang kek parang. Takuik dek harimau jalan malam. Takuik dek si Jundai ka sungai ka bawah. Sinan indak luluih ujian, luluih ujian dalam takuik, urangnyo mati dalam takuik. Urangnyo mati dalam takuik. Tapi nan ditakuikkan kalau diri basarto Allah, kama jo jadi tinyo. Betul? Betul. Iduik jadi, mati pun asa dengan Allah. Kama rabah jadi, rabah ka suo kanji. Rabah ka kida, lamang. Tatungkuik ka muko, kipang kacang. Tatilantang ka balakang, jalabio. Elok saro tu, kama tampek asa dengan Allah. Ni kau paham kaji kau, kau? Picayolah. "Wa li rabbika fasbir." Dan karena Tuhanmu, engkau sabarlah, ya Muhammad. Sabab Tuhan itu mempergelerkan hidup kito. Manih jo paik dipagelerkan nyo. Kalau awak jo Tuhan, wakatu manih syukur, wakatu sabar, wakatu musibah, sabar dengan Allah. Kalau sabar yang sempurna, lapang dado. Ha, di awak ko wakatu musibah, kandak Tuhan nan takana doh. Ko singgo baubek, baubek lah biaso tu. Ubek lah ka dotor, ubek lah ka dukun, mintak lah ubek pantang tu ngai dah baa doh. Mintak ubek tataguah biaso tu. Tapi nan mandatangkan sakik ko tidak lain hanyo Allah. Ha, tu ah. Jan baulang-ulang. Kalau indak mancuntuh doh, pacah akidah. Nan danyuik di ampu kaki, mambaleh ka ubun-ubun. Paha. Dek dukun pasiak. Baa bantuak e, Mak? Ha, yang limau. Sip. Nanti jo aia limau tadi mipih sangaik. Talempar ka dalam aia dengan kuaik karano dek sakin. Sip. Balenong. Ha, caliak dek kau, sabana malenggok ka bawah tu, ha. Elok marapek di tangah-tangah tenong. Ha, tu nyo. Bak kato kami, kaji kami tadi, ini dia. Ini. Apo tu, Mak? Ini apo tu? Ini. Ini. Kaji tadi ka ilmu mani tadi. Tantu tasabuik ini tu, anu tu lah cameh urang tu. Ah, tu. Ini. Ka marapek di kau, kau. Anu asam nan paliang ketek tu marapek ka anu tenong tu. Apo ini, Mak? Wah, kau sakik di kijuan. Sia nan mangijuan? Ah, apa sakali lai? Bajangkai. Bajangkai. Balabiah. Tadorong, tauluih. Tasuruik. Tauluih, tauluih tasuruik baa tu, Mak. Kan itulah. Tando nan mangaja ndak barasak lenggang di katiak. Ali ka mungkin lenggang ko di karampang ati. Alah, baulak. Lupo tu nah lah. Ndak talok sabar lai. Kuniang-kuniang tinggi, wah, nan mangaja angkau. Ndak di lua bateh ke doh, dalam rumah nan ciek sato jo kau. Rupo minantu yo ndak kuniang-kuniang tinggi. Minantu awak tidak hanya. Ah, yo itu. Ini sudah pasti. Ah, pasti yang kali itu. Ah, tu nan duku nan tak kalera mah. Panyakik lun tantu kacegak, urang lah dipacah lo rumah tanggo. Nan mandeh tadi yo pulo tu, nan tadi pan. Ado di kajonyo bagindo. Kato anak e padusi bagindo tadi, bagindo sia nan mangajuan, bagindo ampulai kau ado di kajonyo. Duo dah kajo tu. Anak aja kota tu lah paniang, la ilaha illallah. Rupo diborong saumahnyo. Jo wadai-wadainyo ini induak ado diborong. Kajuang baa, Mak? Dijuhuang ai dan. Alah kiro-kiro nan disakiknyo ati ai ka amak. Amak ndak mandeh anak awak gai doh. Cuntuang ka tuan kuntun, kuniang-kuniang panjang, satok jo kau, ampun lai kau nan kuniang-kuniang panjang. Jalan di kau tu. Jadi kau ado minantu tu, kau ado ka digado jo tungkai. Minantu tibo rumah, sia tu? Bagindo tu, kamai bagindo? Baik bagindo, ampia-ampia sana. Nah, manuruik kato amak nan di ilia tu, ah, bagindo mangajuan awak. Astagfirullah. Jadi setan urang gaek ko. Kok ado di kito nan seperti itu, lansuang jo picayo 100%, tando Allah Taala lupo. Tando Allah Taala lupo. Tando awak dengan syaitan. Wa na'udzubillah. Setan bana tu. Bapak Ibu nak kaji tu ndak? Kito harus tegar. Pulang capek ka Allah Taala, ndak baa tu doh. Usuah ko usuah jo, tapi ndak malampaui taro. Ratak ko ratak jo, ndak malampaui taro. Ko tambuang, tambuang jo, tapi ndak kalua di tampian dah. Iyo ndak? Maindang bareh ndak ka tambuang pulo. Tapi kok kalua di tampian tando ampo tu. Nah, contoh urang maindang. Malonjak-lonjak. Ah, nah, nampak. Ah, kalua. Tapi nan boneh tatap di dalam, tambuang, tambuang. Rati tonjong tu, tapi ndak kalua di tampian dah. Contoh lah awak ko nah. Tando awak pilihan Allah Subhanahu. Sia nan indak parasaian itu, oi. Wah, ado parasaian mah umah den cayie tu. Surau den cayie ciek tu. Siko kuyah tu. Biasa. No way. Ndak ada masalah. Tadi itu maknanya tantu di dalam. Awak kini ko dek kaji, awak diajai tagok ka. Awak diajai bagak ka. Yo bagak ka. Bagak menemui musibah. Asa dengan Allah, jangan khawatir. Allah beserta kamu. Wala tahzanu. Antumul a'laun in kuntum mu'minin. Jangan kamu rusuah. Kamu tinggi di sisi Allah jiko kamu beriman. Iman nan sampai kapado musyahadah, mamandang zat Tuhan nan barnamo, salain Allah ndak ado, habis. Ah, lah anu lo lagi. Anu jo tamaik lain duo, batambah saminggu ka tibo lai. Sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jan lupo tu, ah, untuk anak anggaik nenek.